avant même que tu ouvres les yeux ce matin. Je savais déjà ce que tu portais, pas le poids que tu décris quand quelqu'un te demande comment tu vas. Non, l'autre poids, celui qui n'a pas de nom, celui que tu as appris à cacher si bien, que parfois même toi tu ne sais plus comment le reconnaître. Je sais ce que tu as fait aujourd'hui. Tu as souri, tu as répondu, tu as fonctionné, tu as dit « ça va » avec une conviction que tu ne ressentais même pas, et tu l'as dit quand même, parce que c'était plus simple qu'expliquer quelque chose que tu ne sais pas toi-même comment expliquer. Et personne n'a rien remarqué. Personne n'a vu cette fraction de seconde de vide avant que tu répondes. Personne n'a senti comment ta poitrine se serre dans les moments de silence. Personne ne sait qu'il y a des nuits où la fatigue que tu ressens, ce n'est pas celle du corps, c'est celle de l'âme. Un épuisement profond, du genre que le sommeil ne guérit pas. Mais moi, je l'ai vu. J'ai vu quand tu t'es arrêté à fixer le vide, sans pouvoir dire pourquoi. J'ai vu l'effort invisible que tu fais chaque matin juste pour te lever et continuer à paraître entier. J'ai vu ce que tu as avalé avant d'entrer dans la pièce. J'ai vu le sourire que tu as forcé pendant que quelque chose en toi se brisait doucement, sans faire de bruit. Mon enfant, je ne suis pas venu te donner de belles réponses ce soir. Je suis venu te dire quelque chose que personne ne t'a peut-être dit depuis longtemps. Je te vois, entièrement, sans que tu aies à t'expliquer, sans que tu aies à justifier ta douleur, sans que tu aies à aller bien pour mériter ma présence. Je suis là, en ce moment précis, exactement quand tu doutais le plus que quelqu'un puisse l'être. Et si tu sens que cette parole est pour toi, reçois-la avec ton cœur et dis « Seigneur, si tu me vois, alors j'ai encore des raisons de continuer. Il y a quelque chose que tu n'as dit à personne, pas parce que tu n'as personne, mais parce que tu ne sais plus comment le dire, parce que tu as essayé une fois, 2 fois, et les mots sont sortis de travers, ou personne n'a vraiment écouté, ou tu as vu dans les yeux de l'autre que ce n'était pas le bon moment. Alors tu as refermé la porte, et tu as continué à porter, seul. Tu t'es convaincu que c'était plus simple comme ça, que déranger les autres avec ta douleur c'était un fardeau de trop, que les gens avaient de leur propre bataille. Alors tu es devenu fort, non pas parce que tu l'es vraiment, mais parce que tu n'avais plus d'autre choix. Et cette force-là, mon enfant, elle coûte cher. Elle coûte des nuits sans sommeil, où ton esprit tourne en rond sans trouver de sortie. Elle coûte ce sourire du matin que tu colles sur ton visage comme un masque que personne ne voit. Elle coûte cette solitude particulière, celle qu'on ressent entourée de gens. Quand on réalise que personne autour de toi ne connaît vraiment ce que tu traverses. Je connais ce silence-là. Je connais le moment où tu poses la tête sur l'oreiller et où tout remonte. Les doutes, les peurs, les questions sans réponse. Ce moment où tu te demandes jusqu'à quand tu vas tenir. Ce moment où la foi elle-même semble lointaine, comme une lumière que tu vois au fond du tunnel, mais que tu n'as plus la force d'atteindre. Tu n'as pas à faire semblant devant moi. Pas ici, pas maintenant. Je suis le seul devant qui tu peux laisser tomber chaque morceau de ce que tu portes, sans avoir peur d'être jugé, sans avoir peur de déranger, sans avoir peur que ça change ce que je pense de toi. Parce que moi, je t'aime dans ta fracture, pas seulement dans ta force. Et si tu sens ce poids se desserrer un peu en ce moment, pose-le doucement et dis « Seigneur, je ne veux plus porter ça seul. Je te le confie ce soir. Je sais que tu as prié et que le ciel a semblé silencieux. Tu t'es agenouillé, tu as parlé, tu as attendu et rien ne s'est passé comme tu l'espérais. Pas de signe, pas de réponse claire, juste le silence. Et cette question qui revient sans cesse, celle que tu n'oses pas formuler à voix haute, est-ce que tu m'entends vraiment? Et cette question, elle te fait honte, parce que tu te dis que tu devrais avoir plus de foi, que les autres semblent croire sans douter, que toi tu vacilles au moindre souffle. Alors tu te juges, tu te dis que tu n'es pas assez fort spirituellement, que si tu avais vraiment la foi, tu ne ressentirais pas ce vide. Mais mon enfant, écoute-moi, le doute n'est pas l'opposé de la foi. Le doute est la preuve que tu cherches encore, et celui qui cherche n'a pas abandonné. Celui qui tremble mais qui reste là, à genoux, les mains tendues vers le ciel même quand il ne voit rien, celui-là a une foi que le monde ne comprend pas. Tu sais ce que j'ai vu dans tes nuits les plus sombres? J'ai vu quelqu'un qui continuait à me parler même en doutant. J'ai vu quelqu'un qui revenait encore,
Malgré la fatigue, malgré le silence, malgré les prières qui semblaient se perdre dans le vide, j'ai vu quelqu'un qui n'avait plus la force de croire, mais qui n'avait pas non plus la force de partir. Cette fidélité-là, je ne l'oublie pas. Je ne comptabilise pas tes moments de doute. Je ne mesure pas ta foi à la hauteur de ta certitude. Je la mesure à la profondeur de ton retour. Et tu es revenu ce soir. Encore une fois, fatigué, blessé, incertain. Mais là, et là, c'est tout ce qu'il me faut. Si ta foi tremble ce soir mais qu'elle est encore vivante, pose ta main sur ton cœur et dis « Seigneur, je ne comprends pas tout, mais je choisis encore de te faire confiance. » Il y a un mensonge que tu portes depuis longtemps, un mensonge que tu n'as pas choisi de croire, mais qui s'est installé si doucement, si progressivement, que tu ne sais même plus quand il est entré. Il dit des choses comme « Tu n'es pas assez fort, pas assez bien, pas assez aimable, pas assez digne de quelque chose de beau dans ta vie. » Et ce mensonge, il a une voix. Parfois, c'est la voix d'une blessure ancienne. Quelqu'un qui t'a quitté sans explication. Quelqu'un qui t'a choisi en dernier. Quelqu'un qui aurait dû te protéger et qui t'a blessé à la place. Quelqu'un qui t'a regardé comme si tu étais de trop. Et quelque part, sans t'en rendre compte, tu as cru que cette personne avait raison. Alors tu t'es mise à te punir, à t'effacer dans les conversations, à minimiser ce que tu ressens, à t'excuser d'exister trop fort, à te convaincre que demander de l'aide c'était une faiblesse, à accepter moins que ce que tu méritais, parce qu'une petite voix te disait que c'était déjà beaucoup pour quelqu'un comme toi. Mon enfant, je dois te dire quelque chose d'important. Cette voix, ce n'est pas la mienne. Jamais je n'ai prononcé ces mots sur ta vie. Jamais je n'ai regardé ce que tu es et pensé pas assez. Quand je t'ai créé, je n'ai pas fait une erreur que tu dois passer ta vie à corriger. Je t'ai fait intentionnellement, précisément, avec une valeur que personne ne peut enlever. Pas une trahison, pas un abandon, pas un regard de mépris. Tu n'as pas à mériter ma présence. Tu n'as pas à être parfait pour être aimé par moi. Tu n'as pas à te réparer entièrement avant de venir à moi. Je ne t'attends pas au sommet de ta guérison. Je suis là, dans le creux de ta blessure, là où tu te caches, là où tu as honte, là où tu te crois indigne. C'est précisément là que mon amour est le plus réel. Et si quelque chose en toi commence à lâcher ce mensonge ce soir, respire profondément et dis « Seigneur, je choisis de croire que je suis aimé, non pas pour ce que je fais, mais pour ce que je suis. » Il y a un moment dans chaque nuit profonde où quelque chose change, pas de façon spectaculaire, pas avec un signe visible dans le ciel, pas avec une émotion puissante qui te renverse. Non, c'est plus subtil que ça. C'est un souffle, une chaleur légère au milieu de la poitrine, un silence qui cesse d'être vide et devient doux, comme si quelqu'un venait de poser une main sur ton épaule dans l'obscurité. Ce moment, c'est moi. Je ne viens pas toujours dans le bruit. Je ne viens pas toujours dans les grandes manifestations que tu attends. Parfois, je viens exactement comme ça, dans le calme d'un soir ordinaire, au milieu d'une prière hésitante, dans les yeux fatigués de quelqu'un qui n'avait presque plus la force de tenir. Et je te dis quelque chose ce soir. La saison que tu traverses, elle a une limite, elle a un bord, elle a une fin. Ce que tu vis en ce moment n'est pas ton destin permanent, c'est un passage. Douloureux, oui, long parfois, incompréhensible souvent, mais un passage quand même. Et les passages, on les traverse. On ne les habite pas pour toujours. Je connais ce que tu ne vois pas encore. Je vois ce que cette douleur est en train de construire en toi. Je vois la profondeur que tu gagnes dans le silence. Je vois la compassion qui naît dans tes blessures, cette capacité que tu auras un jour de regarder quelqu'un d'autre dans les yeux et de lui dire « je comprends » et de le penser vraiment. Ce que tu traverses n'est pas perdu. Rien de ce que tu vis avec moi n'est jamais perdu. Mais ce soir, je ne te demande pas de tout comprendre. Je te demande juste une chose, une seule, de ne pas partir, de rester encore un peu, de laisser cette prière aller jusqu'au bout, parce que ce qui t'attend à la fin de cette nuit n'est pas le même poids qu'au début. Quelque chose est en train de se déposer, quelque chose est en train de se libérer, doucement, dans le secret de cet instant entre toi et moi. Tu sens ce souffle-là,
Si tu le sens, ne le laisse pas partir. Ferme les yeux un instant et dis « Seigneur, je reste, je ne pars pas. Je te fais confiance pour la suite. Tu es arrivé jusqu'ici. Et ce n'est pas un hasard. Les gens qui n'ont plus besoin de rien n'arrivent pas jusqu'à la fin d'une prière comme celle-ci. Tu es là parce qu'il y a encore quelque chose en toi qui cherche. Une étincelle que l'épuisement n'a pas réussi à éteindre. Une partie de toi qui refuse de croire que c'est tout, que la douleur est le dernier mot de ton histoire. Cette partie-là, c'est moi en toi. C'est ma voix que tu entends quand tout le reste se tait. C'est mon souffle qui te maintient debout les jours où tu ne comprends pas comment tu tiens encore. C'est cette force étrange qui surgit précisément quand tu n'en as plus et qui te permet de faire un pas de plus. Juste un, mais un pas quand même. Mon enfant, je veux que tu entendes ceci. Je ne t'abandonne pas au milieu de ce que tu traverses. Je ne détourne pas le regard quand ta douleur devient trop lourde à regarder. Je ne me fatigue pas de toi. Je ne perds pas patience avec ta lenteur. Je ne compte pas le nombre de fois où tu es tombé pour décider si tu mérites encore que je me lève pour toi. Je me lève. Toujours. Sans compter. Et ce que je te promets ce soir, ce n'est pas que demain tout sera parfait. Ce n'est pas que la douleur disparaîtra dès que tu ouvriras les yeux. Ce que je te promets, c'est ma présence dans chaque demain, dans les beaux et dans les difficiles, dans ceux que tu attends et dans ceux que tu redoutes, dans les matins où tu te réveilleras léger et dans ceux où le poids sera encore là. Je serai là, dans les deux. Tu n'as plus à porter l'illusion d'aller bien. Tu n'as plus à sourire avant d'être prêt. Tu n'as plus à guérir vite pour ne pas déranger. Prends le temps qu'il te faut. Avance au rythme que tu peux. Trébuche si tu dois trébucher. Pleure si tu dois pleurer. Mais sache que chaque fois que tu tomberas dans mes mains, pas sur le sol, dans mes mains. Et quand cette nuit sera terminée, quand tu poseras la tête sur l'oreiller tout à l'heure, je veux que tu saches une chose. Une seule chose à emporter avec toi dans le sommeil. Tu as été vu ce soir. Vraiment vu. Pas en surface. Au fond. Là où tu te croyais invisible. Et celui qui t'a vu t'aime sans condition, sans limite, sans fin. Ce n'est pas une belle phrase. C'est une réalité qui existait avant que tu naisses et qui existera longtemps après que cette douleur soit passée. Si cette prière a touché quelque chose en toi ce soir, place ta main sur ton cœur et dis avec moi, « Seigneur, merci de me voir quand personne ne me voit. Merci d'être là quand je me croyais seul. Je reçois ton amour ce soir et je choisis de continuer. Amen. »